Sayo jud kay minamahaw kay mangadto na pud mi sa sapa kay manglaba mi nya maligo nya daghan kay miglabhunon. Iya-iya ra mighukad para dili kay daghag hugason. Ang among sudan kay sobra pa ni atong giletsyon. Kapila na ni namo siya giinit pero wala na mo gilabay kay sayang pud kaayo. Kung sige pud bitaw siya initon kay lami pud noon siya kay labi na jud kay among kanon kay mais. Pag human na mugkaon nagdali-dali na dayon mi kay meeting pabaya nya maligo pa mi sa sapa. Kami ra hinuong duha sa akong manghod nga laki ang mo-attend sa meeting. Ang akong mamag, akong manghod nya akong kuya, akong pagumangkon sila ang manglaba. Dili jud mahimo nga kamera ang manglaba mo kuyog jud na among iro pero dili na sila maligo kay maro kay makasabot na sila kung ingnon nga liguon. Pag abot na mo sa unahan nakita na mo among silingan nga bata ni kuyog pud siya na mo kay maligo pud siya apil. Mao nay usa sa nakalingaw kung maligo mi sa sapa kay makaligo na mi nya daghan pa jud kay mi nga magkuyog didto. Inana jud kadaghan ang among labunon kay kami jung tanan na ay dala. Pag abot na mo sa sapa kay naligo jud mi dayon kay kami laging duha sa kong manghod naa pa mi atenan nga meeting. Abi na mog sayo mi naabot didto pero na naman day ang papa ni Car naguna na daghan na kay nalabhan. Di jud unta ko ganahan nga maligo dan usa mo atan og meeting kay dili ko matagbaw og kaligo. Pero okay ra kay nigbalik na mo ighuman sa meeting kay makaligo naman pud migbalik magtagbaw jud mig maayo. Ni kuyog pud among igagaw kay ang iyang lula wala man naka-attend siya ang muatan. Dugay jud kay mi naabot abi na mog na late na mi pero mao pa man day pagampo nila pag-abot na mo ula pa jud nagsugod. Pag human sa meeting nanguli na dayon mi. Nagdali mig uli kay mohapit pa mi sa sapa kay maligo na pud mi kay abi jud na kog dugay mahuman ang meeting dali ri man di ay kaayo. Pero pag agi na mo sa baol sa musilingan kay naam sila daghan sa lingsing sa repulyo mo to nanguha na pud mi. Grabe kadaghan jud sa akong gikuha nya gitabangan pugod sa tagiya og sa anak sa tagiya daghan jud kayong salamat. Wala pa jud plastic may gani kay gihatagan ko ni plastic ya nabuslot pa jud. Dili ra pud kay kamerang duha sa akong manghod ang nanguha daghan pong nanguha katong ni apil sa meeting. Daghan jud na nakukuha kay ganahan jud kay kumukaw nagsalingsing sa repulyo kaysa sa puso sa repulyo. Kami jud gay ni siya gisahon. Katawaan na lang ko sa musilingan giingnan ko niya nga mura ko giilugan kay saon daghan makay ko gikuha jud. Nagabalungay na kugmay kay wala lagi sudlanan. Pero kinsa bagoy dili murag mahangol ana nga mukuha nga lapyo man kayo ang repulyo. Pag abot na mo sa sapa kay gibalhin na mo siya sa planggana kay muuli man akong manghod magkuha siya kanon na mo. Iya na lang dadon sa balay mintras muuli siya. Kay magdala man jud unta mi daan og kanon pero siya may niingon nga mobalik ra siya kay maglungag siya. Mintras busy sila sa pagpangaligo ako pod akong giandam ang katong ziplock nga para sa cellphone para dili masudlan og tubig ang phone ba. Kay sukad nga naabot ni diri sa mua wala pa jud ni nila na try kay mahadlok po sila nga basig masudlan og tubig. Kung maligo bitaw mi sa sapa distance jud na ang among iro kay makasabot na maguno siya sa word nga ligo. Ingon na gani kog ligo ta makasabot na day na mo barog na nya mulakaw. Humdon ra jud unta na kog balik ang kana kong hinumod ganiha pero dili ko ganahan ako na lang gilabhan niya akong ihalayhay sa bato. Mintras ang halayhay ko kay ari pa pud nako nabantayan nga akong panty kay gisi na di bantog di ay nga mintras sig ilis ko ganiha kay nagkatawa ang mga bata gitan-aw ko nilagmay kay gisi na dito kong panty nakitaan day nila. Pero bisan og gisi na no mao jud nay akong isuot pirmi sa balay. Di pa jud na nako ilabay kay sayang pud kaayo may na lang na ipambalay ako jud nang tahion. After nako nang halayhay kay akong gipicturan akong mama niya reklamador pa jud na kayo imbis mao pay givideohan. Kay lagi ko no